Hola amiguitos de YouTube, estoy aquí en un nuevo video con nuevo celular. Sí. Hola, ya se Y suscriban. encima es Navidad. Sí, es Navidad y también tenemos slime porque nos envió Papá Noel. No, ese viejo no, sino que otra. Sí, también nos enviaron slime. Sí. Aquí viene sorpresa, nada más que bueno, a mí no me trajo sorpresa porque el mío es una marca muy diferente. Aquí está mi cara. Miren el mío, miren el mío. Es muy pegajoso, chicos, en serio. Aquí está. ¡Sácalo! No puedo. Es el mismo de la tonera, pero en color azul. Sí. Uy, me tengo que ir a lavarlo. Mira. Sí, anda a lavarlo. Ya conocí un truco, que se puede quitar todo el slime. Yo no sé cómo me voy a quitar ahora porque tengo todo el pelo pegajoso. Bueno, me voy a lavar las manos porque si no... Este está muy ¿Podés bueno. lavar mi dragón? ¿Podés lavarlo? Después pueden hacer muchos Cuidado. videos y pueden enseñar los ¿cómo es que se llama? Los slimes para que seamos muy famosos. Bueno, ustedes también. Bueno, déjenme un saludito porque yo no sé si ya se va a cortar o no, pero bueno, esto se corta rápido porque no, recién estamos comenzando a ser youtubers. No, yo ya hice más videos. No sabía. En octubre, septiembre, yo qué sé. Y me dieron un like. Y yo mismo me hice otro like. Qué tonto. Ay, ¿cómo es tu cuenta? ¡Wow! Gracias, Anto, ¿ya lo secaste? Sí. Ay, chicos, esperen, ayúdenme con el slime, chicos. Chicos, con el slime. Te lo dije, era un truco. Bueno, espera. Ahí está, mira. Sí, igual que el mío. Esperen. Oigan, chicos, les voy a hacer una pregunta. ¿Ustedes ven Mati Hispano? Pongan en los comentarios si ven o no ven. Es un chico muy bueno, o sea, podría a veces decir malas palabras, pero ustedes no la ven. Mira, no se me pegó nada. Así que, wow. Miren. Así que, chicos... ¡Ay, no manches! No sé por qué tengo acento mexicano, pero bueno. No manches. Güey. ¡Wow! ¡Mira! Oh, Dios mío, ya me estoy manchando. Ay, Dios mío. Ahora me levanto. ¡Ay, eso es lo que estaba haciendo! Y mira, no está nada manchado, mira. Yo no tengo sorpresita porque yo creo que tengo otra marca de slime. No, es la misma. Bueno, Sí, sí. pero creo que no vino Slime, Mickey. Pero sí la misma marca. Aquí dice Pero Slime. no, pero mira. Slime, Moki Moco. Mira, pero este es el mío. Escucha. Mickey Moco. Mickey Moco. Y este también, Mickey Moco. Antonella, ven, ayúdame. Mira, en el tuyo salen dinosaurios. Bueno, ven, Es más grande el tuyo que el mío. Anto, cuidado. Le podés sacar un dinosaurio que tiene ahí. Cuidado que ahí tiene slime. ¿dónde hay? No sé, ahí aparece un dinosaurio en la marca. ¿De dónde? Ahí parece un slime. Ahí parece un dinosaurio aquí. Sí. ¿En slime parece un dinosaurio? Sí. ¿Un dragón? Chicos, ya me saqué el slime. ¡Un dragón! Mira lo que- Chicos, ya me saqué el slime. No toqué la cámara. Dice que tiene un dinosaurio ahí adentro. Ay, mira, dinosaurio y aquí hay un dragón. Bueno, pero mira, De tres ojos. no es el mismo cartel. Bueno, el de la Antonella igual. Es broma. Mira el mío. Y mira, no le pasa nada. Mira el mío. Mira, Y no le pasa nada. esto. A este slime. Y mira. Han manchado todo eso. Uy, mamita, no, este es de la Antonella, no es mío. Y este también. ¿Y de quién es este slime? ¿De quién es ese? Ese es mío. ¿Y ese grande? El de la Antonella. Yo tengo uno.
Ponele ahí, mira, papá. Ok. No, ese de la Luisina. No, este es mío. La tapita gris. Bueno, mamá, ya vamos. Bueno, chao. Terminamos el video.